Uninzi lwabathengisi ezitalatweni luxhomekeke kwingeniso liyenzayo ukuze lukwazi ukubeka isonka etafileni. Umama uNomawelazana Velelo ubengumthengisi ezitalatweni iminyaka eliqela, uthi eli nyathelo libagqebhe olungophiyo. Kubuhlungu ukuthi mandithwale izandla into yokuba inoba bathi mabentoni, kodwa kuloo nto ke ngoku urhulumente akathi mababe ngamaphara abantwana bethu. Xa kukho amaphara agcweleyo, unoba urhulumente uyabuza bavela phi, akayazi benziwa ngabo amaphara. Yona umasipala uthi sityani, yena urhulumente uthi sityani ntoni. I-370 andinika yona mna sisi, ixamba lemili 200, ndithenga ntoni nge-370. Umasipala uthi isigunyaziso senkundla sizawuncedisa nasekubeni kungabikho omathengethengisa ekuvukwa bekho okweqabaka. Umasipala has a bylaw for informal street trading that was gazetted last year, which basically says that you are not allowed to trade anywhere apha etown if awunazo impepha zokunto okubana uthengise. Izawutsho ibe indlela eright leyo towards ukuformalizer neregulator informal trading edolophini, which in turn will sort of decrease decay edolophini. So siyalivuyela elo nyathelo. However, it's unfortunate for abantu ezawuthi ba-affected negatively. Isigunyaziso eso sikhutshwe inkundla kulindeleke ukuba sisebenze kungekudala. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo wenze izibhambathiso zokwakhela indawo esemgangathweni omathengethengisa abachancatha ngqo kumthetho olawula indlela amakasebenze ngayo umasipala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.